Elle a tué sa propre sœur pour un amour qui ne la regardait pas. Mais le destin, cruel et silencieux, la punit d'une façon plus douloureuse que la mort. Dans un village balayé par les secrets, Fanta, dévoré par la jalousie, empoisonne sa sœur Aminata pour conquérir son mari, Damba. Mais à la place, il épouse Awa, leur sœur aînée. Brisée par cette trahison du destin, Fanta sombre dans la rancune et la manipulation, tentant d'empoisonner l'esprit de Damba pour le posséder. Mais la vérité refait surface, portée par le journal oublié d'une morte, et le regard pur de Malal, l'enfant orphelin. Quand l'amour devient poison, et que la trahison vient du sang, il ne reste que la mémoire des morts, et le pardon des innocents. Le poison de l'amour. Le silence du village était percé ce matin-là par les tambours funèbres. Aminata, jeune et belle, venait de mourir subitement. Tous parlaient d'un arrêt du cœur, d'une malédiction, d'un sort qui frappe sans prévenir. Mais une seule femme ne pleurait pas, Fanta, sa sœur. Fanta observait le cercueil sans un mot. Dans son regard, aucun chagrin. Elle fixait Damba, le mari d'Aminata, l'homme qu'elle aimait en secret depuis l'adolescence. Damba, bouleversé, s'effondrait sur la tombe fraîche. Il n'avait rien vu venir. Aminata allait bien hier encore, et ce matin, son corps était froid. Ce que personne ne savait, c'est que la veille, dans la cuisine, Fanta avait glissé une pincée de poudre noire dans la soupe de sa sœur. Elle n'avait pas supporté de les voir heureux. Elle s'était dit, si je ne peux pas la voir, personne ne l'aura. Mais elle n'avait pas prévu ce qui allait suivre. Le mariage inattendu. 40 jours après les funérailles d'Aminata, le silence pesait encore sur la concession. Damba ne sortait presque plus. Il passait ses journées à fixer le vide, à parler à l'absence. Il n'était plus que l'ombre de lui-même. Fanta, elle, s'était rapprochée. Discrètement. Elle apportait les repas. Elle nettoyait la cour. Elle prenait soin du fils de Damba, petit Malal, comme s'il était le sien. Elle attendait son heure. Mais Damba, perdu dans son deuil, voyait à peine ses gestes. Il ne parlait que d'Aminata, encore et encore. Elle était douce. Elle riait comme le vent du soir. Personne ne pourra jamais la remplacer. Un soir, Damba reçut la visite d'une vieille tante venue de loin. Elle s'assit l'air grave, et dit « Mon fils, tu dois penser à te remarier. Pour Malal, pour toi aussi. Tu ne peux pas vivre avec un fantôme. » Elle proposa un nom. Pas celui que Fanta attendait. Tu devrais épouser Awa. Fanta pâlit. Awa, la sœur aînée d'Aminata. Plus douce. Plus réservée. Plus pieuse. Elle n'avait jamais regardé Damba autrement qu'avec respect. Et pourtant, quelques semaines plus tard, un mariage fut célébré. Mais ce n'était pas celui que Fanta espérait. Damba épousa Awa. Le soir du mariage, Fanta ne se montra pas. Elle resta enfermée dans sa case, les mâchoires serrées, les ongles plantés dans sa paume. Elle l'avait tué pour rien. Elle s'était sali les mains, trahi le sang, détruit une vie. Et pourquoi? Pour le voir offrir son amour à une autre sœur. Awa, vêtue d'un grand boubou blanc, avait baissé les yeux durant toute la cérémonie. Elle n'était pas amoureuse. Elle avait accepté par devoir, pour élever Malal, pour alléger le chagrin de Damba. Pas par passion. Mais Damba, lui, commençait à sourire de nouveau. Et ce sourire ravivait la colère de Fanta. Chaque rire d'Awa lui était une gifle. Chaque geste tendre de Damba, un coup de couteau invisible. Fanta n'était plus la sœur effacée. Elle devenait une présence trouble. Elle rôdait. Elle observait. Un jour, elle se posta devant la case d'Awa et murmura, assez fort pour être entendue. Les poisons, parfois, ne tuent qu'à moitié. Ce fut la première fissure dans le calme du foyer. Les mots de Fanta résonnaient comme un écho empoisonné dans l'esprit d'Awa. Les poisons ne tuent qu'à moitié. Depuis ce jour, quelque chose avait changé. Awa ne dormait plus paisiblement. Elle entendait des bruits étranges la nuit, des pas, des murmures derrière la porte. Parfois, elle retrouvait des objets déplacés, des herbes sèches glissées sous son oreiller, une odeur de soufre dans l'eau du puits. Elle en parla doucement à Damba, mais il soupira, fatigué. Tu te fais des idées. Fanta est blessée, elle est jalouse peut-être, mais elle ne ferait jamais de mal à sa propre sœur. Awa n'insista pas. Mais en silence, elle commença à observer, elle aussi. Une nuit, alors que la pluie tombait fort, Awa se leva discrètement pour chercher de l'eau. En sortant,
elle vit une silhouette penchée près de l'enclos des chèvres. C'était Fanta, en train d'enterrer quelque chose. Awa se cacha dans l'ombre et attendit qu'elle s'éloigne. Le lendemain matin, Awa déterra le petit paquet. À l'intérieur, des osselets brûlés, une mèche de cheveux, et un morceau de tissu, celui de la robe qu'Aminata portait le jour de sa mort. Le cœur battant, Awa comprit une chose. Quelqu'un avait tué sa sœur. Et ce quelqu'un vivait sous leur toit. Awa gardait le secret comme on retient sa respiration dans l'eau trouble, longtemps, mais pas éternellement. Elle n'osa rien dire à Damba. Pas encore. Car si elle accusait Fanta sans preuve plus solide, elle risquait de détruire ce qui restait de leur famille, ou pire, de finir empoisonnée à son tour. Alors elle se tut. Mais son silence était habité. Elle se mit à prier plus fort. À veiller sur Malal comme une louve. À surveiller les plats, l'eau, les regards. Fanta, elle, devint plus audacieuse. Elle s'habillait mieux, riait plus souvent, cherchait les yeux de Damba. Elle préparait les repas avec soin. Trop de soin. Awa commença à simuler des douleurs à l'estomac pour ne plus manger ce qu'elle cuisinait. Une nuit, Awa décida de tendre un piège. Elle déposa un bol de bouillie dans la cuisine, y glissa une petite feuille sèche, puis fit semblant d'aller se coucher. Mais elle observa discrètement. À peine quelques instants plus tard, Fanta entra, regarda autour. Elle ajouta quelque chose dans le bol. Le cœur d'Awa se glaça. Le lendemain, Awa apporta le bol à un vieil herboriste du village, discret mais sage. Il huma, goûta une infime goutte au bout de la langue, puis murmura. Ce n'est pas un poison mortel, mais un mélange pour troubler l'esprit, provoquer des hallucinations. Qui boit cela, ne sait plus à qui faire confiance. Awa comprit. Fanta ne voulait plus tuer. Elle voulait que Damba devienne fou, fou d'elle. Depuis quelque temps, Damba ne dormait plus. Il se réveillait en sursaut, couvert de sueur. Il disait voir Aminata dans ses rêves, parfois même debout au pied du lit, silencieuse, le regard triste. Au début, Awa croyait à des cauchemars. Mais plus les jours passaient, plus Damba s'effaçait. Il oubliait des choses simples. Il parlait seul. Il appelait Awa par le nom d'Aminata. Une nuit, il sortit de la case en hurlant. « Pourquoi tu m'en veux? Qu'est-ce que j'ai fait? Reviens. Je t'en supplie. » Les voisins commencèrent à murmurer. On parla de malédiction, de fantômes jaloux. Mais Awa savait que ce n'était pas un esprit qui le tourmentait. C'était le poison de Fanta, lent, invisible, tordu comme la jalousie. Awa décida d'agir. Elle retourna voir le vieil herboriste et lui demanda une préparation. Pas un poison, non. Une tisane purificatrice, pour chasser le mal du corps et de l'âme. Elle la fit boire à Damba en cachette, jour après jour. Peu à peu, il retrouva ses esprits. Un matin, Damba, les yeux clairs pour la première fois depuis des semaines, la regarda longuement et murmura. « Aminata n'est pas morte naturellement, n'est-ce pas ?» Awa ne répondit pas. Mais derrière la cloison, Fanta avait tout entendu. Et dans son cœur, quelque chose se brisa. Fanta ne sortait plus. Depuis qu'elle avait entendu Damba murmurer ces mots, elle restait cloîtrée, le regard vide, assise près du foyer éteint. Elle avait compris, le sort se retournait. Ses plans, ses efforts, ses silences, tout tombait à l'eau. Elle avait tué sa propre sœur pour un homme qui ne l'avait jamais aimée. Et maintenant, même sa folie à lui s'effaçait. Awa, de son côté, décida d'aller plus loin. Elle retourna fouiller la cour, les coins sombres, les trous oubliés. Elle creusa à l'endroit même où Fanta avait enterré le premier paquet. Et là, dans un récipient en argile brisée, elle trouva un second secret, un journal. Pas un journal écrit de la main de Fanta. Non. Un cahier d'Aminata. Il était caché, humide, mais lisible. Et à la dernière page, une phrase. Fanta m'a préparé le thé ce matin. Elle me regarde étrangement depuis des semaines. Si je meurs, ce ne sera pas le destin. Awa tomba à genoux. Les larmes lui montèrent aux yeux. La vérité, elle l'avait entre les mains. Elle retourna chez elle, posa le cahier sur la table. Damba le lut en silence. Il ne dit rien. Mais ses poings tremblaient. Le soir même, il convoqua les anciens du village. Le jugement des vivants et des morts. Le cercle des anciens se forma sous l'arbre à palabres, à la tombée du jour. Le vent soufflait doucement, comme pour avertir les âmes que l'heure de vérité était venue. Damba se leva, le visage grave.
Il posa le cahier d'Aminata au centre du cercle. Puis il parla. Lentement. Doucement. Mais chaque mot était un coup porté au silence. Ma femme n'est pas morte naturellement. Elle a été trahie par le sang. Ce journal, ce sont ses derniers mots. Les anciens prirent le cahier. Ils lurent. Ils soupirèrent. L'un d'eux, le plus vieux, leva les yeux vers le ciel. Si cela est vrai, que les morts nous guident. On fit appeler Fanta. Elle vint, le visage pâle, le regard flou. Elle semblait flotter entre deux mondes, comme si sa conscience s'était déjà détachée de son corps. D'en-bas ne la regarda pas Hawa. Elle la fixa avec des yeux remplis de larmes mêlées à la colère. Fanta, dit l'un des sages, tu es accusé. As-tu quelque chose à dire avant que les esprits ne jugent? Fanta sourit. Un sourire triste. Un sourire vide. Je l'aimais. C'est tout. Depuis toujours. Elle avait tout, et moi, j'étais l'ombre. Je voulais juste qu'on me voie, qu'il me voie. Elle tendit les mains, vides. Je n'ai plus rien. J'ai tué l'amour que je voulais attraper. Le silence se fit. Alors un vieillard s'avança, posa une poignée de cendres devant elle. Que ta vie porte désormais le poids de ces cendres. Tu ne seras ni exilé, ni tué. Tu vivras, pour ne jamais oublier. Et Fanta s'effondra. En larmes. En silence. Les années passèrent. Fanta, marquée par le jugement, vécut à l'écart du village. On ne lui parlait plus, mais on ne la chassait pas non plus. Elle vivait seule, tissant des nattes, parlant parfois à l'invisible, murmurant le nom de Damba dans le vent du soir. On disait qu'elle devenait folle. Mais elle disait seulement. C'est le silence qui me répond. Damba, lui, tenta de reconstruire. Hawa resta à ses côtés, solide, digne, blessé. Ensemble, ils élevèrent Malal. Mais l'enfant avait changé. Depuis la mort de sa mère, il posait souvent des questions qu'on ne savait comment répondre. Un jour, à l'âge de 10 ans, Malal entra dans la case et demanda « Pourquoi ma tante ne me regarde jamais? Pourquoi elle pleure quand elle me voit jouer ?» Hawa le serra contre elle. Elle voulait mentir. Mais l'enfant méritait mieux. Alors, ce soir-là, elle lui raconta tout. Pas avec haine. Pas avec vengeance. Mais avec la vérité nue. Malal ne dit rien. Il alla dehors, regarda la lune, longtemps. Puis il marcha jusqu'à la case de Fanta. Il frappa. Elle ouvrit. Tremblante. Tu m'as volé ma mère. Mais je ne veux pas te haïr. Je veux juste que tu vives assez longtemps, pour me voir devenir un homme. Et pour savoir que tu n'as pas réussi à briser mon cœur. Fanta tomba à genoux, écrasée de larmes. Et le silence, enfin se mit à parler. Les saisons avaient tourné. Les visages avaient vieilli. Les douleurs s'étaient tues, mais les cicatrices restaient visibles dans les gestes et les silences. Malal grandit, fort et droit, comme s'il portait la mémoire de sa mère dans chaque pas. Il ne parlait plus jamais de Fanta, mais il allait la voir parfois, toujours sans colère, avec ce regard calme et puissant de ceux qui ont choisi de guérir au lieu de détruire. Fanta, elle, n'était plus que l'ombre d'elle-même. Ses cheveux étaient devenus blancs bien avant l'âge. Elle ne tissait plus. Elle ne parlait presque plus. Mais chaque soir, elle allumait une bougie devant une petite pierre gravée. Aminata. Un matin, elle tomba malade. Son corps refusa de se lever. Un enfant la trouva étendue, les yeux ouverts vers le toit de chaume. On prévint Damba et Hawa. Et c'est Malal qui entra le premier dans la case. Il s'agenouilla près d'elle. Elle tourna lentement la tête. Un souffle, presque un murmure. Je voulais juste être aimée. Je suis désolée. Malal lui prit la main. Tu as payé assez. Je te pardonne. Moi, et peut-être elle aussi, là-haut. Fanta ferma les yeux. Une larme coula. Elle ne bougea plus. C'est ce jour-là que le village dit qu'un pardon vrai avait traversé les générations. Et sous l'arbre à palabres, une phrase fut gravée dans le bois. Le poison du cœur ne tue que ceux qui refusent de guérir. Merci d'avoir écouté cette histoire. Si elle a touché quelque chose en vous, si elle a réveillé un souvenir, une émotion, ou simplement un peu d'espoir, abonnez-vous. Pas seulement pour une vidéo de plus, mais pour continuer ensemble ce voyage à travers des récits oubliés, des vérités humaines, et des silences qui parlent plus fort que les mots. Votre écoute donne vie à ces histoires. Merci d'en faire partie.